Stunden kommer då du når ditt mål. Må kärleken omfamna dig i evighet. Var lycklig och gör andra lyckliga. Amen. Amen. Bulgaria. За да ни благослови, нека любовта бъде светлината на надеждата по Твоя път. Нека мирът изобилства в сърцето Ти. Нека добротата бъде Твоят знак в живота. Нека вярата Ти те укрепи в мистерията на живота. И когато дойде момент да постигнеш целта си, нека любовта те прегърне вечно. Бъди щастлив и прави другите щастливи. Амин. Корея. 사랑이 당신의 길에 희망을 빛이 되기를 바랍니다. 평화가 당신의 마음속에 가득하기를 바랍니다. 선함이 당신의 삶의 표식이 되기를 바랍니다. 당신의 믿음이 삶의 신비 속에서 당신을 강하게 하기를 바랍니다. 그리고 당신이 목표에 도달하는 순간 사랑이 영원히 당신을 안아주기를 바랍니다. 행복하세요. 그리고 다른 사람들도 행복하게 해주세요. 아멘. En français. Que l'amour soit une lumière d'espoir sur ton chemin. Que la paix abonde dans ton cœur. Que la bonté soit ton empreinte dans cette vie. Que la foi te fortifie face au mystère de la vie. Et que, venu le moment d'atteindre le but, l'amour t'embrasse éternellement. Sois heureux, rends les autres heureux. Amen. Deutsch. German, Deutsch. Lass die Liebe das Licht der Hoffnung auf deinem Weg sein. Frieden soll dein Herz erfüllen. Sei einfach gut, das zählt. Dein Glaube soll dir in den Rätseln des Lebens helfen. Und wenn du dein Ziel erreichst, soll die Liebe dich für immer umarmen. Sei glücklich und mach andere auch glücklich. Amen. Italiano. Che l'amore sia luce di speranza durante il tuo cammino, che la luce sopravvombi nel tuo cuore, che la bontà sia la tua impronta in questa vita, che la fede ti rafforzi di fronte al mistero della vita e che arrivato il momento di raggiungere la meta, l'amore ti abbraccia eternamente. Sii felice, rendi felici gli altri. Portugués. Que o amor seja a luz de esperança no teu caminho, que a paz transborde no teu coração, que a bondade seja a tua marca nesta vida, que a fé te fortaleça perante o mistério da vida e que, chegando o momento de alcançar a meta, o amor te abrace eternamente. Seja feliz, faça os outros felizes. Amém. English. Nobody speak English? May love be the light of hope in your path. May peace abound in your heart. May goodness be your mark in life. May your faith strengthen you in the mystery of life. And when the moment comes for you to reach your goal, may love embrace you eternally. Be happy and make others happy. Amen.